11 full. Bwe inaaj kōttar jān bōk jān ijin ñan ijin. Ijo jenaaj bōk. Ej ba, kōn jeḷā aliaer im bōk waer bwe en maroñ wōnṃaanḷọk 2nd Mile. Bwe inaaj kōṇaan eo an ñan ro rein ad, ri Christian in 2nd Mile. Ejjab juon mile, 2nd Mile. Pād eañ ije pād Reverend Enoch Laudis, jeḷā ke kar jar, kar jar kōn kūr in ri-kaki eo. Jān wōt ad reitok im lo jarlepju iṃaan, ak jeḷā ke jaar roñ kake ke renaaj pād ijo kiiō. Im raar pād kiiō ko ṃōttan reḷḷap ijo. So, inaaj kar kiiō, inaaj kar āliktata. Eṃṃan eo jej kwaḷọk ad wōj kaṃṃoolol. Iọkwe ñan aolep. Iọkwe. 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 Iowa Rainbow. Koṃ naan in aiboojoj. Ewaḷọk ilo lowaan ṃwiin rainin ñan in ḷap an iaḷ in kain kōḷar. Kōḷar ko rej commemorate kōn iiō eo ear waḷọk im an iar kōṃṃane jinoin tata bujen an ālikin an kar kōṃṃane independence. Eṃṃan ilo Rainbow. Im jeban ṃōṇōṇō bwe kōnke bujen eo in an Anij ñan kōj. Im naan in, kōn naan in rūtto ro raar kōṃṃane, iọkwe. Meḷeḷein ia, ia, iọkwe. Āinwōt Iowa Rainbow. Ak iọkwe ñan aolep. Kile im kautiej Reverend Ḷōḷāmi in jemādwōj. Kile im rikaki in jilelwōj. Irooj raṇe ad rej pād iṃaan im rej pād ippān mije kōj ilo eklejia kein aolep an Kraist. Eḷap ad jeraaṃṃan bwe rej pād ippān mije. Im kab ro raar kerōkrōk naan eo ilo aelōñ ko ad. Kile im kautiej aolep ro ri kautiej ej kōn ṃanit in ad kab ro ilo ḷaṃ in mour ilo kien kab ilo wōjjān. Kaṃṃoolol choir in aolep eo ear kar ilo naan ko reṃṃan, ej kōn naan in an rainin. Ñan bar kaṃṃoolol Enid Martin, United Church of Christ, ear bar join tok ilo iien in. Bwe ilo ṃool ear itok wōt ippān mije. Āinwōt itok wōt ippān pojak, pojak kaki. Ak ear bar kaṃṃoolol bwe ebar itok ba juon aorōk ej naan eo. Im eḷap aō bwe eñin, bwe eñin kōṇaan eo an Anij in bwe en maroñ in letok juon naan eo me tōmak enaaj bar ḷōñaj lōñḷọk kōj ikijjien wāween ad mour im jerbal ñan e. Āinwōt ilo jerbal ñan e im keij bwijin jeñan ko rej jeñani kōj wōtlōñ rej ad mālejjoñ ilo ad mour im jerbal ñan Anij. Ij bar juon alen kaṃṃoolol. Eṃōj ami riiti naan ṇe an rainin. Ejjeḷọk bwe en program an itōn, enañin kar waḷọk program ṇe. Naan ṇe ad ej waḷọk jān bok ṇe koṃ jaar riiti, ak ej jaar riiti ippān doon. Ej itok jān Aiseia 6, 8 ñan 9. Ak eṃṃan bwe kwaar riiti jān 1 ñan 10. Im ij tōmak eḷap ḷọk an ami meḷeḷe kab maroñ in ukōte bwe en maroñ in apply ñan kōj wōj jiṃor ak koṃwōj ilo ami roñjake naan in. Ak eo highlight eo an naan ṇe ilo eoon kaṇe ej itok jān 8 kab 9, naan kaṇe ruo ijeṇe. Naan in ear kwaḷọk ilo jabdewōt, ilo juon wāween an leḷọk. Ak ej jab bar jān bok kein wōt. Ilo bwe iar bar letok juon bok im kōṃṃane ikijjien Jona. Ilo an kar bar Anij jilkinḷọk. Āinwōt ami jeḷā ke mission men in kōm ar tok. Enañin jet eoon in bwe en bar waḷọk kiiō. Bwe kōnke ilo an kar Anij kūr Jona, ear kōṇaan bwe en etal ñan juon mission eo me ear kūri bwe en ilọk ñan. Im naan eo ṇe an rainin ej ba, ña in, kwōn jilkinḷọk eō. Juon in naan eṃṃan emaroñ kadu wāween an, ilo wāween ad wōj ḷōmṇake kab emaroñ ḷōmṇak ilo ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ak naan in ekain ḷōmṇak an Anij kar, ekain ḷōmṇak an eṃṃan ñan ad wōj maroñ in evaluate mour ko ad, ilo wāween ad jerbal ñan Anij. Jepojak ke ñe Anij enaaj jitōñ kōj im kūr kōj bwe jen ilọk ñan juon mission eo me epen, bwe mission men in ilo ad kōṃṃane ke jej ilọk bwe jen mission e ijoko me reppen, ijoko me ewōr men ko me men in kamañmañe jerbal in. Im barāinwōt jej ilọk bwe jen mission ñan jipañ. Ilo kōn wāween mission eo. Ak ṃanit in ad eto koba ilo bwijin kōjeañ kipti ko me jemaroñ bar koba ilo bwe en rūttoon kōḷapḷọk, kōṃanṃanḷọk, ri-eḷọk ad wōj mission eo doon. Āinwōt ilo program in ad wōj ñan doon. Ejjab men ko me rebar eṃṃan. Bwe naan eo ej kwaḷọk bwe ilo iien ṇe Anij ear kajjitōk ilo tōre ṇe, ej kab jakoḷọk kiiñ ṇe an ilo an Juda iien ṇe. 52 iiō an pād ilo kiiñ. Ekkar ñan eoon kaṇe kab bwebwenato in kiiñ ṇe, tokjān an kiiñ ilo Juda. Ak ilo Jerusalem. Israel. Im iien eo jako, ej wanlōñtak Aiseia bwe en bōk jikin ijoke bwe en juon ri kanaan ñan Anij. Aiseia ear mour ippān kiiñ ṇe. Im ear wāween ko me Anij ear Ak ilo eoon kaṇe ṃaan ej kwaḷọk ke Anij ear ukōte ṃokta bwe en maroñ in kūri. Ear ukōte bwe en maroñ in erom juon armej in jerbal kōn Anij. Meḷeḷe bwe mour an ṃokta ear jab eṃṃan. Ekar juon mour eo me ear jab kōṃanṃan an plan Irooj. Ear mour ekkar ñan kōṇaan ko an kab kiiñ ṇe ilo tōre ṇe. Ak Anij make ej reitok kallimjek kōj ilo laḷ in im lale wōn eṃṃan ekkar bwe en jilkinḷọk. Im ilo tōre in Anij ej kiiō lale wōn in enaaj jilkinḷọk. Āinwōt an katak ṇe ej ba iaan, ña e, kwōn jilkinḷọk eō. Ālikin an Aiseia reitok im lo throne eo an Anij im lo aiboojoj an im ekwōjarjar eo an, eḷaññe kwōn bar lale eoon kaṇe ej kwaḷọk ke ekwōjarjar, ekwōjarjar, ekwōjarjar. Jilu ekwōjarjar. Kōnke Anij ekwōjarjar im eutiej tata, eḷap tata, aolep men otemjej epād ippān. Im ear kaalijin in kōṃṃan bwe idea in maroñ in jeḷā ta eo ej ba ilo iien in me Anij ej kajjitōk ta ḷōṃa wōn in enaaj jilkinḷọk bwe en kōṃṃane mission in. Ijo eṃṃan tata bwe jej kōnnaan make ilo aō kallimjek bwebwenato in kōn juon ainikien eo me Anij ḷōṃa an mera ilo an kar Aiseia uwaake Anij. Bwe ilo tōre in ke ej roñjake an Anij kajjitōk wōn in emaroñ etal, wōn in enaaj roñjake kōj bwe en ilọk bwe en kwaḷọk kōn Kraist. Naan eo an Aiseia ej ba, ña e. Juon naan eo Anij ḷōṃa an mera. Ña e. Naan in iar bar kwaḷọk ilo jabdewōt an eklejia ke jet iien enaaj baj ej im rainin kab generation in rainin jej pād ie. Ej ar kōjerbal naan in, ña e. Eḷaññe jirin im ej ba kōj, ñe baj ña eo, ña ij ḷak kajjitōk. Ñe ij kajjitōk ippān Anij rainin, reban kwaḷọk naan in, ña e. Ak rej kwaḷọk bwijin kain naan ko me remaroñ rupe būruōm, remaroñ kōṃṃan bwe en wōr jorrāān ilo aer uwaak. Ta eo, ta eo kwōnaaj ṃōñā in kōṃṃan? Ña ij jab kōṇaan. Ak Aiseia ej leḷọk juon naan eo me ekanooj in ḷap an mera. Ña e. Ke ej uwaake Anij ilo Anij ej kajjitōk wōn in enaaj etal. Eṃṃan juon in naan ebar ekkar ñan kōjeañ ro rainin mission in. Āinwōt ad kar deḷọñḷọk ilo eklejia juon, eklejia juon ke rainin eklejia in. Jaar bar deḷọñḷọk kōn im lo wāween mejatoto kōn. Ewōr jet rej bōr. Ewōr jet rej ṃōṇōṇō. Kōnke bōlen wāween, bōlen jekjek wōn ij ba, wōn ear jab kar kijoñ lale wōn in ej jino mission in iaad. Ḷe rej bōlen, jaar bar kōttare. Rej bōlen Tony, jaar bar kōttare. Koba rej bōlen Tim. Ak eklejia in kōj. Bwe kiiō eḷak ilo ḷōmṇak in kiiō, eḷap aō wōn in ej jino mission in ñan kōj. Ewōr Enid, Waimea, Ṃajeḷ, United Church of Christ, eñin eṃōj an jino. Etal in ej ñan an kiiō ad wōj missionary eo en kōṃṃan oktak ilo eklejia in. Aolep in ij roñjake an president eo ba ñan kōj. Juon mission eo, juon eklejia eo ej deḷọñ, ej aikuj wōr mission lowaan. Mission eṃṃan. Bwe juon ej kwaḷọk an wōj jipañ doon. Kakajoor doon. Naan eo rikaki ej make kwaḷọk kōn joñan kōtaan choir eo kab choir eo. Edik ainikien, eḷap ainikien, ewōr kain iien, ewōr kain iien. Bwe juon toon, ñe jab ṃōjṇọ, wanlōñḷọk. Kōn joñan in jibadek in. Kōnke kōṇaan eo an Anij in bwe jen etal im kōṃṃane jerbal eo me Jisōs make ear make kwaḷọk ilo tōre eo āliktata ke ear ba, koṃwin ilọk im kwaḷọk kōn gospel. Ekwe mission eo in rainin ñan kōj. Eṃōj ṇe ad wōj ello daan eo. Eṃōj ṇe ad wōj ad dikdiki doon. Eṃōj ṇe ad wōj kōṃṃani wāween eo me jejeḷā ke reban kalōk jerbal in. Jej aikuj kōṃṃan oktak. Juon in oktak mission. Ejjeḷọk oktak ilo an kar ri kanaan Aiseia kwaḷọk. Ilo wāween eo interpret naan ṇe ña e ej volunteer. Bwe ilo tōre ṇe ear ba ña e ej make volunteer e mour eo an. Ej make volunteer e make. Jọteen ṇe ej jañin jeḷā ia wōt tōñane, ewi wāween an ej mour ilo rājet, ak ettoon ñan ba, Anij ña e. Ejjeḷọk bar oktak in mission in ear itok im kwaḷọk ke kōmij aikuj in mission im kwaḷọk ke ej jerbal in. Naan in ña e ear bar waḷọk ilo iien eo Moses ke Anij ear bar kōnono kake. Ña e. Naan in ear bar waḷọk ippān Ebream, ña e. Naan in ear bar waḷọk ippān Jeremaia. Ña in. Jekdọọn ñe raar bar kapeḷḷọk kōn ta eo enaaj waḷọk. Ak kōnke rej jeḷā ke Irooj eo ej jilkinḷọk innām aolep men renaaj eṃṃan. Ej juon naan eo eṃṃan. Āinwōt aō kar ba ṃaanḷọk ke ālikin an kar Aiseia kōnono im lo Kraist ilo throne eo an. Eñeo ear uwaake. Ak kiiō naan eo juon ke ej kar wōj ij bar kōnono kake kwōn. Eoon ṇe ke Baibōḷ ej bar kwaḷọk ñan kōj, ñe an ke, enañin āinwōt ilo bar ilo Sam ṇe ej kwaḷọk. Kwōn, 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 juon naan in kāāl. Ilo tōre ṇe, Anij ej jañin ba kwōn. Ak eṃṃan eo ṇe kōnke Aiseia ejjab kajju im etal ñe etal. Ak bar ba jet meḷeḷe ko me epād ilo kōḷmānḷọkjeṇ an. Ak ke ej uwaak, ebar kōrọọl naan eo ba, Irooj, ak kwe eo kwōn ba ñan ña bwe ña in pād. Ejjab ña eo ña in ba bwe ña in make pād. Kwe eo kwōn ba. Ewōr jet iien jej make kwaḷọk naan in, ñe jej uwaak ḷọk ej etal. Unin an kajoor mijen in kōnke Aiseia ejjab roñjake wōt im ba ña im ḷak ṃōj etal. Ak ebar kōrọọl ñan Anij im ba, en kwe eo kwōn ba ña in ba in pād, im inaaj pād. Jet iien, jej kijoñ bar kowaan naan in, ñe jined im jemān ro rej ilọk jān kōj rej letok kain naan in, rejeḷā naan in, naan ko jet ñan kōj. Jet iien jej illu im kwaḷọk naan ko me remaroñ jab jejjet im eṃṃan ilo ad bar kōnono ñan ro jet. Ak Aiseia ej kwaḷọk ṃoktata kwaḷọk ñan kōj im ba epojak. Im ḷak ṃōj, ej ba wōt im uwaak. Ak ebar kōrọọl ñan Anij im ba, aet ña Irooj, ña ipojak in pād, ak en kwe eo kwōn jilkinḷọk eō. Ñan bwe en lukkuun meḷọk kab meḷeḷe, ña ikōṇaan bwe in bar riit tok eoon ṇe bwe jen lukkuun naan eo wāween an kar Anij kōnono ñan Aiseia, im barāinwōt wāween an Anij an Aiseia respond ñan e. Ilo 8 ej ba, innām iar roñ an Irooj ba. Naan eo ej make ba, bwe ej bile reiḷọk lo, ijo Kraist ej pād ie, ekwōjarjar, ekwōjarjar, ekwōjarjar. Juon jikin eo me ejjeḷọk juon enaaj pād ie. Ijellọkin wōt ie. Ej ba, innām iar roñ an Irooj ba, wōn eo inaaj jilkinḷọke? Wōn eo enaaj etal im represent e ña? Aiseia ekar kōn juon naan, make juon naan jidikdik, jilo jipeeḷ. Eo me jet iien jemaroñ ba ejjeḷọk tokjān naan ṇe. Naan in ekanooj ḷap an eṃṃan kab ekanooj ḷap an naan in respect, naan in kautiej. Ña e. Kar rūtto ro ad ilo ej ḷọk ṃokta, ña ij roñ an jinen im jema. Ñe jiṃṃa ej ijoñ kūr er, reban jab kwaḷọk ñan e. Ña ij jema. Ewōr ta kuṇaō bwe in kōṃṃan? Rainin ejako kain naan kein. Ro nejid ke eḷap aer wanlōñḷọk ñan jet kain meḷeḷe ko im remake ippāer. Āinwōt remaroñ kwaḷọk ilo utiej būruōm kain kein. Kōnke ewōr wōt talk back im kwaḷọk ejjeḷọk aer respect. Im ejjeḷọk kain meḷeḷe kein. Ak naan in ej juon naan eṃṃan. Āinwōt an Aiseia kwaḷọk ñan Anij im ba, ña e. Kwōn jilkinḷọk eō. Kiiō ilo raan, ilo ej ba, ña e, eṃṃan ej ba, kwōn jilkinḷọk eō. 9 ej ba, innām ear jiroñ eō bwe in ilọk, go im kōnnaan armej ro kōn ānin. Eḷak ba tok iien ej ba, armej ro, unin an jilkinḷọk ro, enana men ko rej kōṃṃani. Āinwōt aō ba, mission ejjab juon men eo, ak mission ewōr unin mission. Im aer ṃool kōmeañ, ke kōmeañ eo, jino pepe mission in. Lukkuun ṃool, ālikin wōt iien, jar in jibboñ ko ebōkak. Āinwōt juon rikaki ear ba ñan tikōn ro, rej ba ke, kōmij jab pād doon, ke ij ba naan eo, ejjeḷọk juon opposite. Ejjeḷọk juon opposition. Aolep raar agree. Conclusion ko. Ak kōm jeḷā kōnke kōmij jeḷā jilu eklejia eo. Kōm jeḷā kōnke wōn raan ro ilian bwe jen eṃṃaan metooj wōt. Ejjeḷọk eṃṃaan waan. Men kein raar itok iṃaan, im kōm jeḷā kaki. Ak kōm ar kōn naan in Aiseia ej ba, ña ij Irooj, kwōn jilkinḷọk in. Jekdọọn ta, jekdọọn ia, jekdọọn ewi joñak. Kōm ar jab bōk kain naan eo me ḷōṃaro me Moses ear jilkinḷọk bwe ren iaroñroñ, bwe ren maroñ in etal ñan ānin Kenan. Ear jilkinḷọk 10 eṃṃaan, eḷak rọọltok 10 im kajjitōk im kōṃṃan report. 19 ej ba no. Kōṃṃan jān bwijin ḷaij kalaḷ wōt. Bwijin eṃṃaan metooj wōt, bwijin eṃṃaan dipen. Ijeṇ ta ko elōñ jar kaṇ. Ak ro wōt eṃṃaan raar kwaḷọk an kajoor im kōnke raar tōmak ke eḷaññe kwōnaaj mission innām Anij ej ilo etan Anij innām kwōnaaj win, kwōnaaj anjọ, kwōnaaj tōprak. Ak ṃool ḷōmṇak kein raar bar itok ippaṃ. Kōn joñan eklejia Anij bwe an pen iuṃwin jilu wōt wiik. Aet, elōñ iien wōt ñe ear argue ippād im lale jemaroñ ke etal. Ewi joñak. Ak kōmwōj ar ḷōmṇak, kōmwōj ar kōṃṃan kōn juon wōt ḷōmṇak ilo amwōj kajoor im kwaḷọk ke ejjeḷọk mijak ippaṃ. Kōm ar itok ilo faith, ijellọkin am kar fear. Kōnke kōmij tōmak Anij. Enañin an kar jilkinḷọk Aiseia bwe en etal im ear anjọ. Ebajjeet, kōnke ñe Anij ej jilkinḷọk kōj, kōjatdikdik, kōjatdikdik. Ke Anij ej jab jilkinḷọk wōt, ak ej jilkinḷọk kwe im equip eok, im ḷak supply eok bwe en maroñ in lōñ aṃ tool in jerbal. Bwe kwōn maroñ in win in mission eṇ ak kōttōpar eṇ Anij eṇ an kōṃṃane. Ewōr jekjek eo in ñan kōj. Jekjek eo kōm ar kōṃṃane bwe kōm maroñ in itok ñan eklejia kein jilu. Elōñ wāween ko raar waḷọk jān jinoin. Tok, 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 āliktata eklejia eñin, jekjek eo in. Ilo ṃool kōm ar waḷọk inne. Bwe kōm ar ḷōmṇak in one, two, three, eklejia kein jilu. Ilo juon eo raan. Eroñ aṃ ba ia? Juon jota jilu ṃōṇōṇō. Jekjek eo kōm ar ḷōmṇak in. Ak ettoḷọk bwe elōñ ḷōmṇak ko reṃṃan. Im ettoḷọk bwe elōñ wāween ko reḷapḷọk, reṃṃanḷọk bwe en maroñ in tōprak vision in. Kōm ar jab kōṇaan bwe kōm ñan itok kōn jidik. Ak kōm ar itok kōn, kōm ar kōṃṃane joñan, joñan eo kōm maroñ kōṃṃane ñan ad itok jipañ. Āinwōt ke mission in, iar ba ke mission in jipañ. Aolep eklejia kein rej ekkal jilu. Im aolep eklejia kein rej ekkal. Jekdọọn jete. Jekdọọn ta. Ak ilo ad bar lotok jej bōktok kajoor ñan er bwe ren maroñ in kajoor ilo aer kōṃṃane jerbal in. Ewōr aṃ bar kōttōpar ilo eklejia eo? Etōmḷọk wōt. Im kōmeañ jeḷā ke kōmij aikuji eḷap jāān, eḷap ṃani. Ak men kein raar, āinwōt jebta in, wanlōñtak ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo an bwe kōm jeḷā kadede ke jāān ṃokta jino, ilo ṃokta ad mission ḷọk eklejia ko jilu. Eklejia ko turun. Kōmeañ ar mission ḷọk, rej bōlen er ilo city, ilo Gospel Friday eo. Im bar kwaḷọk, kwaḷọk kajoor ñan e, kwaḷọk jipañ ñan e. Ren maroñ in kajoor. Im ke ij letok turmeañ, kōmeañ kiiō takōte Arkansas. Ak ejjab juon wōt eklejia. Kōm ar kōṇaan bwe kōmin itok ilo eklejia kein. Ak unin jab bar tōre eo, enaaj ḷak itok juon juon. Who knows? Only God know everything. Plan otemjej enaaj itok jān, bwe kōṇaan eo in, bwe juon mission eo. Ewōr jeḷā bar rọọltok iien an kōjeṃḷọk. Ilo ad kōjeṃḷọk naan in. Ña ej kwōn jilkinḷọk. Juon naan eo me ej ḷap an mera. Juon naan eo ej ḷap an eṃṃan. Ilo an make volunteer mour eo an. Volunteer jekdọọn ta. Ejeḷā ke epen ñan e, ewi wāween an pād, wōn enaaj lale ṇa iien, wōn enaaj jipañe. Aolep men kein Anij ear provide aolep kain men kein. Jej in dein kōj rainin. Jet iien jemaroñ ke bwe kōn kōḷmānḷọkjeṇ ko ad make remaroñ in kōṃṃan men in ad leppu ṃōjṇọ ilo jerbal in an Anij. Bwe jerbal in enaaj waḷọk kain wāween kein ñan kōj. Bwe Anij ebar teiik kōj kōn wāween tōmak kein ad. Āinwōt ebar teiik ro ḷọk ṃokta. Im kijak wōt in kate. Im ḷoor idea eo me ear make volunteer mour eo an. Im leḷọk make ewi Anij en kōjerbal. Im ij bar kaṃṃoolol Irooj bwe kōnke tōre eo kōmwōj ej ekkatak ñan aō bōjrak ñan jikin. Ejjab lōñḷọk armej. Ejjab lōñḷọk wāween ko me ear bōjrak kaki. A ebar lōñ ro me raar uwaḷọk ilo kōtaajjid eo. Im ij kaṃṃoolol bwe kōmeañ meet aolepen requirement me renaaj bōk jikier ilo ad jerbal. Ewōr naan eo ad rainin ñan jen kōjerbal naan in ña eok kwōn jilkinḷọk. Jen jab etal kōn kōṇaan ko ad im lōñ ko ad im ta wōt. Ak jen ḷoor naan in ilo an kar idea jilkinḷọk Anij im ba, aet, ilo iien ke, ak in kwe kwōn jilkinḷọk. Jet iien ñe rej jilkinḷọk kōj, jej etal ukōt plan ko ad im ḷoor kōṇaan ko ad. Kwōn ba tōmak bar rūkaki im ebar bōk ilo kain wāween in. Eḷak jilkinḷọk kōm, kōm kwaḷọk kadedeḷọk kōm. Kōm ban etal bwe elōñ kain wāween ko jej make ḷōmṇaki me remaroñ kōṃṃan bwe jen ṃōjṇọ ilo jerbal in. Ak jerbal eo in jej aikuj in etal. Bwe ñe jenaaj etal, jenaaj pokake ta eo Jisōs ear ba ñan ri-kaḷoor ro. Ejjeḷọk juon naan Jisōs ear ba. Ejjeḷọk. Ṃool ke ilo mission eo ear kōṃṃane men in, ear katakin, ear kemour, ear kōṃṃane men in bwilōñ ko. Ak ke ej kwaḷọk naan eo āliktata, juon wōt men ear kōṃṃane, juon wōt men ear ba, koṃwin ilọk im kwaḷọk bwe naan eo wōt ṃōj. Aolep mission eo ad ilo laḷ. Im jej aikuj in ḷoore. Ak juon alen kaṃṃoolol Irooj ke juon naan eo jeḷā. Juon alen. Etale im kajjioñ evaluate jiped ia. Kōj. Ḷaptata kōj ej jerbal ñan Anij. Im ij bar ba ñan kōjeañ ro me rej jerbal ñan Irooj, kōmeañ rūkaki rainin. Bwe jej aikuj in kōṃṃan oktak im kwaḷọk ad jipañ ḷọk. Jaar jab itok bwe jen itōn kwaḷọk im pukoti men ko me remaroñ kōṃṃane kōj me ad mour. Bwe men ko kein retōn ke pinej kōj im pinej mejād kōn ad kōṃṃane jerbal. Ñe rej jilkinḷọk kōj, jej aikuj in etal im kōṃṃane jerbal ko ad. Jona eḷak kar jilkinḷọk, ear ko. Ta eo ear waḷọk ñan e? Ekwe kōnke ear jab pokake Anij. Eḷaññe jenaaj pokake Anij, innām aolep men renaaj eṃṃan. Kwōnaaj anjọ kōṃṃane juon victory ḷapḷap ilo aṃ kōṃṃane jerbal in ak mission in im ear kappok kōj bwe jen kōṃṃane. Ekwe naan eo in an Inōk ñan kōj jiṃor. Jouj im jipañ doon. Jouj im rādik doon. Jouj im riab doon. Bwe en waḷọk naan in jar im rādik doon. Jej jab jar im dike doon. Jej jar im ippān doon. Jej jar im riab doon. Eḷaptata kōn gospel. Irooj en kōjeraaṃṃan aolep. Im Anij ippān doon. Ij bar kōrọọl ñan rūkaki in Jemādwōj. Im kaṃṃoolol eok Reverend Aloman ilo aṃ kōtḷọk pulpit in aṃ, ri-tairooj meḷeḷe ilo in. Ri kōn naan eo aorōk, eñin kwaar letok bwe en maroñ in jeorḷọk ñan aolep iien ñe rūkaki eṇ ej itok ñan Hawaii, kiiō ejjeḷọk ippa iien. Erro aolep iien, ña ij kaṃṃoolol erro, ṃōttan eklejia ko raar mission e tok ñan Hawaii. Ej, im juon eo me epaak ippa, ejjab kōn wāween kein wōt, ak ij bar bōk aō advice jāne, im ij ba ke ṃōttan joṃōñajraameañ ilo eklejia in an rūkaki rein. Im ñan koṃeañ ilo eklejia in, koṃeañ jeraaṃṃan kōn rūkaki in bwe eṃṃan jerbal ilo wāween system in jerbal kein ad ilo jar in Kālik. Im ña ij kwaḷọk ij bar bōk aō kapilōk ilo wāween aṃ jerbal ippān doon. Jerbal ko an rūkaki ñan ije system in ilo ḷoore ilo iien jar in. Im koṃṃool tata, koṃṃool rūkaki in, ilo tōmak. Jeṃōṇōṇō in ij bar kobatok kab lo koṃ ilo juon iien. Anij enaaj kar ñan ad bar kajoor. Koṃṃool tata. Ña ij leḷọk aō kaṃṃoolol Reverend Niklaudis kōn juon naan eo an ej jejjet kab eṃṃan ñan kōj ilo ad bar, Anij en kōjeraaṃṃan kōj kab kōjeraaṃṃan kōj. Ñan kiiō in jenaaj al kōn 158. Ñe jej etal ilo kōrā in naan ko aer. Naan eo ñan kōj, eḷaptata ñan eklejia in an juon eo. Bwe en jilkinwōj kōj ñan Irooj ilo allōñ in laḷ. Bwe en ṃool kōmeañ aikuj kōṇaan. Ak 158. Tōmak wōt e, naan eo. Ebar ejjeḷọk iien. Juon jar kiiō. Jouj an ad Irooj Ri-lọmọọr Jisōs Kraist, im iọkwe im kōṃṃan an Jetōb Kwōjarjar, en kabuñbūruon im iṃwe koṃ otemjej jān kiiō, kōwālik im ñan indeeo. Amen. Jouj kanooj in eṃṃool bar juon alen, jenaaj itok ñan program ko ṃoktata, jenaaj itok ñan program ko āinwōt iien in an tok kōjeañ. Program in ruwainene, jouj im pād, jouj im ioon ñan āinwōt bwe eklejia in en kōṃṃane ṃoktata kaṃṃoolol eo an ñan naan eo ṃōk enaaj itok abwijin eo an tok. Ak eñin remaroñ tok al juon alii. Enaaj tok juon wāween enaaj kōṃṃan bwe aolepen kōttōpar program kein ad remaroñ jiṃor tōprak waḷọk eṃṃan aiboojoj ñan rainin. Ak kautiej aolep, Irooj ej naan, kautiej aolep. Ebar kōjeañ juon al. Eḷaññe enaaj ṃōj kaṃṃoolol naan eo, eḷaññe enaaj ṃōj abwijin in an, ekwe, jeañ naaj ruo jidik, juon, ak jemaroñ ruo jidik bar, ak ruo jidik im bar ḷọk wañōt, im letok joñoul ḷalem minit in an jar kōn jetōb eo an ṃwiin, im bar ḷọk bar, ak eḷaptata kiiō. Im program. Im koṃ naaj deḷọñ, ej an ṃokta ḷọk ṃwiin. Im koṃ naaj jijet ie ippān. Im koṃ naaj obrak ilo, Jouj im wōnṃaantak aolep ri eklejia, koba ippān committee eo an karreo, committee in karreo, committee in lale, jọteen, ereañ bōktok errā in ṃwiin, im ri eklejia rej kobaḷọk ippāer kōn program in karreo ereañ. Ālikin men otemjej, enaaj kiiō wōnṃaanḷọk wōt program ko armej kajjioñ. Jouj im kaṃṃoolol rūkaki kōn juon naan eḷap an eṃṃan. Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok? Eḷap. Ña kwōn jilkinḷọk eok. Ekwe lukkuun eṃṃool eo rūkaki, kōmij lukkuun ṃōjṇọ ilo naan eo. Ekwe, jouj im wōnṃaantak. Kōmij ṃōttan kōṃṃane program in karreo ad wōj. If there is something wrong, there is Paul, yes. I know. Koṃ jipañ tōpar. Ekwe, jeḷā ke ewōr juon aer naan in kakajoor ilo iiō jab. Ekwe, iar letok ñan kōm. Bwil kōrtak bwe wa eo in ilowaan 2016. Ak jar kōm bwe rej pen aō iaji. Jeḷā bwe itok kakabwilōñ Jisōs. Bwe rej jab diwōj rej eḷọñ. Kōm iar. Jouj im wōnṃaantak. Get your backpack. Get your backpack in this car. Get your backpack. In the car? Open it. It's open. Ekwe jej jibwin kaṃṃoolol Irooj ilo rainin bwe Irooj eo ameañ errā ijin. Errā ṃool tok. Jej jibwin kaṃṃoolol errā bwe enañin aolepen program ko ameañ rej mije kōn. Chairman ro an committee lale, jouj im wōnṃaantak. Jouj aolep ri eklejia, wōnṃaantak. Jej lukkuun bar kaṃṃoolol doon āinwōt ami kar jinotok pālele. Im ewōr juon envelope ije iṃaan. Kaṃṃoolol committee in Lale bwe en letok bwe en wōnṃaanḷọk bōktok jidik naan ikijjeen āinwōt aer kar karreoik ilowaan ṃwiin im kōpooj ñan mission. Im jān committee in Lale, chairman ro ad, kobaḷọk ippāmeañ ilo eklejia in. Jej kaṃṃoolol doon. Im envelope eo ej etal ñan naan eo koba pālele. Kaṃṃoolol rikaki kōn juon naan eo. Im aolepen men kein rej etal ñan naan eo. Envelope eo pālele. Eo, āinwōt an kar rikaki eo ba ṃaanḷọk, āinwōt eto an wakōn eo amieañ eṃṃaan iaelōñ in, eo. Jar kein reḷak jeparujruj, kwōjeḷā jeparujruj in jebarbar ṇe me ej aje etal iaḷọk, eo. Āinwōt ke kōmeañ āliktata, im ejiṃwe naan an rikaki eo, juon shirt 3 minit. Im jar ke renaaj joḷọk aer bōd ippān eañ. Kōmeañ ṃokta jaar iwōj ñan bar wakōn eo amieañ im bar eṃṃaan jidik 10 jiṃa minit. Im jar ke kiiō rekōṃṃane welcome eo. Joḷọk bōd, letok bōd ḷalem 10 jiṃa minit ikōṇaan jar ke kōpooj naan in. Iar bwe an ṃōḷo jān eo, emaroñ lo Sunday school. Ekwe, eṃṃan ro. Sunday school bwe iar ṃōḷo eo. Letok wōt 10 jiṃa minit ikōṇaan jar ke karōk in. Eṃṃan ro im ḷōḷḷap ro an youth, jino kōṃṃakūt jekōn bwe en ṃōkaj. Im kōrā ro, kōpooj eran tebōḷ eo. Ekwe, ḷalem wōt minit. Im koba ramin kein Patricia, rikaki. Rej bar wōj ippaṃ ñan aṃ kattu ijeṇe wōt ilo Katana. Āinwōt ke ilo Katana. Im bōjrak ijeṇe kōn ṃōk kijeṇ raan. Ha? Ilo raan in ej iaan, jino kōṃṃakūt jekōn, bwe en ṃōkaj. Kōm naaj bōk eḷaññe rikaki enaaj, ilo aer, ij jeḷā ke ijo kijen in aolep iien kein. Ij kaṃṃoolol bwe eṃōj an ajetok, emeñe ej iaan enaaj bōk. Bar juon alen Irooj en kōjeraaṃṃan rikaki kab ṃadṃōd in ej iaan. Enaaj bōk kōjro. Koṃṃool tata. Table.